Nasa campus ako eh. Nasa campus Campus. ako. Papush na, boy. Papush. Diretso. Huwag nyo hit yan yung Phoenix. Papush. Ready? Talaga. One. Sige, balagbag, boy. Balagbag, boy. Balagbag ako dyan. Sige, balagbag nyo. Balagbag nyo. Sige, ubus pa, ubus pa, ubus pa. Left and right, boy. Left and right. Ready? One. Sige, paubos pa. Daman nyo na yung sentinels, boy. Sige, yung C, pa-cancel yan. Cancel nyo agad, boy. Pag may kumukombo na archer, boy, cancel na. Likod ha. Ay, kala ko likod. Oo, tara. Left portal na. Pasok left portal. Huwag nyo patayin yan, ha. Huwag nyo patayin. Dito lang sa box. Dito lang sa box. Dito lang, dito lang, dito lang sa box. Paribit ako, mami. Paribit. Hindi ko na lang ako dun sa ano inantay. Okay, compress lang lahat dito. Compress lang, boy. Compress lang muna. Compress lang muna. Mid Compress. OIP pre. Pre, mid OIP pre. Sige, compress na. Okay na lahat. 3, Wait lang. 1, drop image. Tara, push. Pamid. Nasa Phoenix na sila left boy ah. Sige, push. Pupush ako. Ready? 1. Sige, naunahan. Walang sumabay. Gago. Sige, papush tornado, boy. Sige, balagbag. Sige, papush ako. Sige, push pa. Hanggang mid yan, ha. Paubos yan, ha. Sige, papush ako, boy. Papush ako. Sige, papush ako hanggang mid, boy. Papush ako hanggang mid. Sige, ubos pa. Takbo no. Oh, likod nyo naman, ha. May sentinels pa sa likod nyo, ha. Sige, paubos pa. Likod pa. Paling likod, ha. Sige, push lang mid, boy. Sige. Sa mid na kayo. Sa mid na. Sige, ubusin nyo na nga yan, boy. Marami pa sentinels likod boy ah. Diyan yung Phoenix, eh. Sige, Nahinto ka na naman. ubos pa. Left na OIP side, left OIP. Dito na. Ayun na, galing mid. Ready, 1. Sige, papush ako mid, boy. Sige, papush ako. Pukin ang ina mo. Sige, mid pa. Balik kayo mid, boy. Balik kayo mid lahat. Sige, balik kayo mid. Paubos Sige, na sa makita mid. ko naman side, pushing na side eh. Sige, ubos pa. Huwag nyo pa tayo yung Phoenix, boy. Kinat sila. Sige, dito na lahat sa mid, boy. Dito na sa left side. Sige, converse na lahat, boy. Left pa rin. Dalawa naman ako. Left pa rin. Converse na lahat, boy. 3, 2, 1. Drop image lahat. 3, 2, 1. Tara, left. Left pa rin sila. Sige, papush Pushing. ako. Baba, boy, baba. Umakyat sa taas, Ed. Sige, cut nyo. Sa kanan si Dayan, nasa kanan. Pag ano nyo. Ito na, cut nyo nga to. Ready, push. Ready, 1. Sige, nauna ko na yan. Gago, hindi sumabay yung isa dun. Ina naman nakasabay. Tangina talaga. Sige, papush ako, boy. Papush ako, Archer. Discarte, boy. Lusot kayo, boy. Tungin ng Archer sa likod lang din. Pasok ulit mga namatay. Wait lang. Papush ako, Bert, kick ko na nga to si Chino, boy. Diba? Ibalta ko na yung sa menopause. Wala eh, ayaw naman niya ibigay boy eh. Sige. Ikaw mo nga rin. Tara, pasok ulit payo, boy. Hanggang le portal na to. Marami pa sa taas, 7. marami pa sa taas. Portal muna lahat. Portal, marami sa portal, boy. 7, 6, 5, 4. Ayun na, pushing na si Dayan galing likod ah. Dito muna sa may tunnel kayo banda maglaro, boy. Sa tunnel kayo banda maglaro. Ready? 1. Sa tunnel kayo banda maglaro, boy. Isa pa. Ready? 1. Sige, paubos pa niyan. Ubos pa, boy. Sige, ubos lang. Sige, yung PY na sorte, boy. Isa pa. Ready? 1. Sa gitna yung PY, ah. Yung PY. Sige, pa-cancel niyan, boy. Pa-cancel pa. Cancel pa, boy. Isa pa. Ready? 1. Dito na lahat, portal, boy. Portal na lahat. Compress na lahat sa portal, boy. Yan, sabi ka siyan, pagka di ka nadrapan ha. Compress na lahat. Right now, ipinay said right. 3, 2, 1. Drop image. Tara, baba. Magka-clashing dito si Dan, dito na. Baba. Nasa right pa. Sige, boy. Baba lahat. Baba. Sige, baba. Tara, push. Compress muna. Nasa right pa, boy. Okay, compress muna dyan sa gitna, boy. Compress. 3, 2, 1. Tara, push, boy. Tara, pa portal, boy. Nasa right pa. Nasa bilog pa, bilog pa ah. Okay, papush ako, boy. Papush ako. Okay, push. Ready? Ready. 1. Sige, naunahan yan, boy. Papush! Wala na naman. Sige, paubos na lang, boy. Wala talaga. Sumasabay. Sige, papush ako hanggang dulo, boy. Papush. Papush.
Sige, compress nga right portal, boy. Right portal lahat. Sige, compress sa right portal, boy. Compress dyan. Compress 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready? 1. Ito lang, boy. Yung nasa baba lang, han. Putang ina, patay na naman. Oh, ta. Hindi ako reset. Sige, Ito, pasok right Ed, portal. ito, Pasok ito right yung umakyat portal. sa taas, Ed. Umakyat pa, ano, pa left. Umakyat ng left. Pasok right portal nga, boy. Putang. Ano naman Klaseng sila matay nung balala, kaso ubos na yung ano. Tang ina mo na Nasa left, Ed, nasa left. Sige, sige, boy. Taas, Ed, taas, Left taas. Compress muna lahat. Wait lang, dito muna lahat, boy. Compress na. Left taas pa rin, Ed, Sige lang. 3, 2, 1. Drop image lahat. Oh, gago na ko. Kinuha, putang ina mo. Sentinels. Okay. Oh, boy. Wait lang, apak muna. Left. Pasok left, boy. Pasok left. Pasok tayo left. 8, Lumipat ha. 7. Left. 6, 5, 4. Lumipat Tangina din. mo. Tangina talaga. Sige lang, dito lang. Red one. Sarap natin. Sige, yan na. Papatayin yan muna yan. Kalaban ng puta. Tangina, namatay pa kayo dun, boy. Hala ka. Compress na dito na lahat. Dito na lahat, gago. Mabako tatambay, Ed, Mag-GGH yan, eh. Mamaya na, boy. Mamaya na. Ay, di na ba? Sige. Mamaya. Pukin na, tagal Okay, pa. taas Compress na. muna lahat. Compress na, boy. Okay na lahat. Okay, 3, 2, 1. Drop MH. 3, 2, 1. Tara, pamid. Nasa left ata, wait lang. Silipin ko lang. Pamid. Gago, nasa left kami. Pamid. Ayan, no? Nasa right? Right. Wala, mga choblets na nasa mid, Ed. Sige, boy. Pero pwede rin. Marami pa to. Dadaanan na lang namin. Daanan nyo na lang, boy. Mga ano to. Sige, papush ako mid, boy. Dito sila, Papush. dito sila, Waps, pre. Push. Ready. 1. Ubus naman sila eh. Tara, balik na. Paubos na lang yan. Balik na kagad. Sige, nakabiyo ako sa ano, pre. Right, pre. Wait lang. Compress na lahat. Compress na. Bababa tayo. 3, 2, MH lang. 1. Drop image lahat. 3, 2, 1. Tara, baba. MH boy. Baba. Tangina wala ng MH. Baba. Ayaw kasi bitaw. Ed, bumaba ata sa GH, Ed. Sige, boy. Baba. Tara pa GH na. Ay, dito pa. Bitaw mo Tara, na. right side. Right side. Right side. Dito nga lahat. Dito lahat. Ayun na. Ready. 1. Sige, naunahan yan, boy. Wala. Tangina nyo. Wala na sumabay, boy. Sige, balagbag kayo, boy. Balagbag. Clash nyo. I-push nyo. Kayo mag-push, boy. Kayo nga mag-push, boy. Wag na magtira back, boy. Kayo mag-push. I-push nyo hanggang right portal yan. Tangina nyo, nauubos kayo. Kayo pinupush, boy. Tangina nyo. Hindi pa rin kayo talaga natututo, boy. Pasok right portal. Ayop na talaga yan, no. 8, 7, Tangina. Kaya Alex, puta. 5, Ang lala. 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Pa-cancel niyan. No, Saan kayo, delete sir? yung right portal. Pasok right portal. Sinabing may inaabal tayo ng MMR, putang ina, ayaw mong umayos ng reso mo. Compress na right portal lahat. Ay, nako. Ang hirap GH nito. ata yan, Ed, 3, Ikaw lang yung nag-aabol ng normal lang 1. Drop image lahat. 3, 2, 1. Tara, baba. Makasalubong nyo, Ed, Oy, Pinay, dyan. Ay, nako. Tara, baba. Makatira na lang yan, Ed, Baba. Ready? 1. Tara, papush ako. Sige, na-cancel yan, boy. Papush na kagad. Boy. Archer, lusot din kayo, boy. Sige, push nyo. Tangina mo, napapasag tayo nun. Ala, boy, ayaw na lang pumasok eh. Putang ina eh. Tito mo. Ang lala, gago. Tama, saan sila namatay? Ay, nako. Ayaw nyo talaga sa mundo. Ang ina, yung sabay nasa kabilang bakod pa. Gago, Ray, huwag may reso ng ganun, Ray. Pasok right. Page, mag-SP ka na lang. Total, di ka naman ata nagpapa-MMR. Ay, nako. Diyan, SP ka na siya. Wala na yung gawa dyan, boy. Dito ba din, boy? Pag nag-off ka ng reso siyan, Sige. bakit ka ng reso, may mga nangungupal dito sa guild eh. Potang inang yan eh. Hindi na naman namimili ng ire-reso eh. Compress na right. Nasa right tayo tayo. Ang inang yan. Ay, nako. Hirap nyo ikaman, boy. Compress na. Oh, puki na ina. May bida-bida pa talaga. Ay, nako. Sinama ka ng SU? Andito pa rin sila, Ed, sa may left side, Ed. Pag ano. Sa likod, pwede na to. Awan party ha. Ready? Ready, 1. Sorry, boy. Hindi ko nakikita.
Sige, paubos na muna yun. Compress na lahat, boy. 3, 2, 1, drop MH. Dito ang drop pa. Tumakbo, Sed. Wala na dito, Sed, ah. Ay na, GGH, Sed, ah, GGH. Sige, boy. Ah, Ready, 1. 70, 70. Compress muna lahat. Compress muna, back muna lahat. Back muna, kalma nyo. Matras, boy, matras, Back boy, muna, matras, boy. back muna. Nagwahita kasi agad. Ang gigil na naman. Ay, nako. Pero left side nga, dito nga. Power ko. Sa may resident, sa may mid, Sed, ah. Okay, dito lang. Dito lang muna. Nahulog yung pari ako. Ay, nako. Yeah, ito na, Zed. Pushing na. Sige, boy. Okay, dito lang muna. Dito lang muna. Elevate lang. Wala din. Puta na, hirap din sa kasama natin eh. Pag nauna kami, wala second wave. Yan, dikit ka sa akin. Vacuumin natin yung lalapit, ha. Okay, compress One lang lang, dito. one lang. Compress lang. Tangina nyo. Gusto nyo war, tas kayo, ayaw nyo sumunod. Ay, nako. Nagka-clash to mga to. Saan nagka-clash to? Hirap nyo i-command, boss. Gusto nyo ata, walang commander eh. Pag-abot mo siya, bitawan mo kagad. Ah, compress nga. Ay, nako. Compress lang. Kobe. Oh, diba, ayaw nyo rin, likod. Compress lang. Sige, compress lang. Patingin niya ako asan yung boy. Balala. Ken, Ay, wait lang. Dito ako scout mo nga boy, scout mo. Sila ng mga ito eh. Mid balala. Talikuran sila, Sed, ah. 3, MH boy. Talikuran sila. 1, tara push nga boy, push. Push nga, ready, 1. Okay, papush ako. Bilis Papush ka agad ako. Wag na kayo magtira back, boy. Pasok kayo mid, mga natira. Pasok mid nga mga, di ba? Patay ka agad yan, boy. Nagbe-bait kayo eh. Hindi natin mababasagin. Pasok mid, mga namatay. Ayaw mag-push ng iba, pota. Pasok kayo mid. Akyat kayo mid pag naubos nyo dyan. 6. May sentinels dito. Pwede na yan ha. Yung nagaling baba ha. Ready? 1. Pwede na lahat yan. Panalo kami, Sed, ah. Panalo. Akyat kayo dito sa mid boy. Isa pa. Ready? 1. Galing skating. Sige, paubos pa. Galing skating. May skating kayo kalaban dyan ha. Sige, compass dito boy. Compass lang sa mid. OIP mid. 7, 6, 5, 4, Gago na cancel ako. 3. Pwede na. Ready? 1. Pwede na. Pabalagbag agad ako. Pwede na boy. Pwede na. Sige, balagbag kayo boy. Isa pa. Ready? 1. Sige, ubus pa. Pasok mid mga namatay ha. Sige, pasok lang mid. Pasok kayo mid. Pasok mid mga namatay. Isa pa. Ready? 1. Sige, balagbag nyo boy. Sige, ubus lang. Balagbag lang. Pasok lang mid boy. Isa pa. Ready? 1. Sige, ubus pa boy. Sige, papush ako hanggang skating boy. Sige, paubos pa. Sige, paubos lang. Isa pa. Ready? 1. Sige, balagbag lang. Left and right, patawan ng Kobe boy. Sige, pa-cancel niyan. Pasok mid mga namatay ha. 8. 7. Pwede pa nasa likod ha, yung nasa likod nyo. Pwede na rin boy. Pwede na. Ready? 1. Galing mid. May magagaling mid ha. 7. Pwede na yung iba dyan. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready? 1. Pwede na lahat boy. Pabalagbag na lang ako boy. Okay, pwede na lahat yan boy. Sige, ubus pa. Isa pa. Ready? 1. Sa gitna, sa mid. Sa mid boy, gitna. Sige, ubus pa. Ready? 1. Sige, ubus pa. Dito na lahat sa mid boy. OIP left. Sige, pasok lang mid muna. Compass mo na lahat boy. Okay na lahat. 3, 2, 1. Drop MH. Tara, dito muna. Skating. Ready? Harap. 1. Sige, paubos muna niyan sa skating boy. Skating muna. Dito muna lahat. Pasok mid mga namatay. Ready? 1. Sige, dito lang lahat. Sa mid muna. May namatay ba? Compress nga muna dito. Compress na. 3,
2, Bitaw yan. 1. Tara, baba, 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 boy. Baba. Ken, wala tong kalaban. Wala boy, galing ako doon. Sige, baba, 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 baba. Left side niya, boy. Left side, left side, left side. O, compress tayo dito, boy. Compress muna lahat dito. Compress muna lahat dito. Okay, compress lang, compress lang, compress lang. Scout mo nga, Ken. Wait lang, Andyan sa taas. wait lang. Compress lang dito, boy. Wala naman God. dito. Nagpamid. Wala Ah, akong tara, natanong. macro ko. Nagpamid na Wala ata. dito, Sid. Ito sa likod. 3, 2, 1, tara, push, boy. Ready, 1. Sabi, pakat yan. Ito muna, wag. Dito muna, dito lang muna, dito lang muna, dito lang muna. Ako po. Pinush nyo na. 3, 2, 1, tara, push na nga, boy. Ready, 1. Pinush nyo na kagad, boy. Nag-1 kami doon. Sige, papush na lang ako, papush na lang ako. Sige, laban nyo na lang, boy. Laban nyo pa. Oy, balbalala pa. Sige, laban nyo na lang. Laban nyo. Sige, pasok mid mga namatay, ah. Nag-1 kasi kami doon, boy. Pasok mid mga namatay, boy. Wawa ah. 5, Hindi, ako bahala dyan. Kick sa akin yan pag kumombo yan. Tignan mo. 4, 1. Boy, pumasok ka. Dead. Ako mo, combo na boy. 2, Ka. 1, ready. 1, pwede na to, boy, ah. Pwede na yan. Pwede na yan, boy. Pabalagbag ako. Paubos na lang. Oh, go. Oh, gift pa rin ako dun. Reso mo ko. Reso. Pero kapag alam mo hindi makaskill, igalaw. Patingin ako, baba. Ano ba? Wala, Sid. Wala ako, Sid. Nag-retalis ako, pre. 3, Karakter mo pag 2, 1. Tara, baba lahat. Baba. Sige, baba lang. Naubos ba sila doon? Tang ina. Buwis, Wala. wala pala akong tali. May pilip. Dito na lahat. Portal pa, portal. Tingnan na konti natin. talaga mga ano eh. Comes si Sito eh. Compress lang. Nakakalagot. Okay, compress muna lahat. Compress. Yung iba, walang image, oh. Okay, dito lang, boy. Dito lang. One. Okay, dito Joke lang lang. kayo. Dito lang. Sayang. Kaya ng skill. Likod, ready, 1, likod! Na-cancel yan! Ay, sino nakakuha no? Dito lang ulit. Tatangan po. Matagasin. Dito lang ulit. Dito lang. Anobs. Dito lang. Compress lang ulit dito. Ay, Sid, sa baba kay Sid. Oh, nasa baba. Residential sila, boss. Sige lang, hayaan mo yan. Asa, patingin nga ako ng balala, Ken. Asan balala? Wait lang, boy. Hanapin ko. Balala. Balala ba ano ko? Mataan ko, Sid. Oh, bataan mo muna balala. Dito yun sa baba. Sige. Kukuha Ilang side sila, boss. ng ano to, monster eh. Yung ano, ay Pinoy. Direct Kaya baka banal. balala, pre. Compress muna lahat, boy. Yan, di na ba balala, Sid? Nasa right pa. Pwede mo Sige, kuya, pupush boy. yan. Oh, ayan na, ready. Dito lang, pwesto nyo lang. Yung pwesto nyo lang, boy. Huwag nyo abahan, pwestohan nyo lang, boy. Pwestohan. 3, 2, Ako na ko. 1, tara push boy sa Oy Pinoy. Tara i-push natin Oy Pinoy, ready? 1, sige, ubos na yan, boy. Ubos pa. Basag na yung unahan, boy, ha. Sige, papush ako. Res 1 tayo, res 1. Res 1, wag kayong mag-revive party ka. Balala, nasa right pa, Sid. Okay, dito na lahat. Compass na dito lahat. Pwede reso dyan. Oh, dito na lahat. Pareso ng tropa, dito kayo banda, boy. Huwag nyo na habulin yung isa, boy. Dito na lahat sa macro ko, sa gitna kayo, boy. Compress na dito, compress lang. Gitna lahat, dito lang sa gitna. boy. Babalikan ko yung balala, Sid. Babalikan ko. Sige, balala lang. Bababa yung Oy Pinoy, ipipilit talaga nitong monster na to eh. Dito ko sa left. Tignan ko. Sige Okay, lang, sitaw. dito lang muna. Wala na sa right. Saan pumunta yun? Nag-min. Mid Valhalla demo. May 3, 2, 1, drop image lahat. Tara, pamid tayo, boy. Pamatahan nga ako, ano. Oy Pinoy muna. Isip. Tara, akit na. Sige, push nyo, ready? 1, sige, papush ako dito sa mid lahat, ha. Papush ako. Sige, cancel pa yan, boy. Sige, tawahan nyo lang yung mga archer. Isa pa, ready? 1 sa gitna. Sige, paubos yun. Tangina mo. Yung iba sila basa. Sige, ubos pa. Sige, yung gilid nyo, ha. Ah, dito na lahat sa box. Patakbo ko, Lep, ha. Sige, sa box na lahat. Compress na dito. Compress lang.
Per, nice trash talk, per. Isa per. Isa pa, per. Isa pa. Compress nandito. Saan kayo? Yung mga ano natin, scouter. Wait lang, wait lang. Sige, compress na muna dito, boy. Balala left side, balala left. Three. Flashing dito sa left. 2, 1, trapa left side, boy. Flashing dito boy ah. Ano Pati lang, ay Pinoy mga andyan na? ano lang. Hindi, ano lang, balala tsaka ano lang to. Demo. Hindi, yung ano yun, yung sentinels. Baba ka nga, ano, Ken? Baba ka. Sige, sige. Tara, pa-push, oh. 3, 2, 1, tara, push na. Nasa right yata. Push. Ready, 1. Sige, naunahan, boy. Pa-push. Pa-push na lang, pa-push. Bilis, Eh, gago. wala pa sir. Clear pa GH, clear pa GH boy. Sige, dito na lahat. Dito lang Sabi lahat, ulit, boy. portal lang. Ano, boy? Okay, pig. Okay, pig. Portal lang natin. Nabuli na lang natin. Portal. Ay, nalikod natin. Ready, 1. Sige. OIP, Ay, asan? wag na OIP. pala, boy. Reso. Wala pa vision boy ah, sa OP ah. Wala pa ka vision ah. Reso. Nagagiligod good, ah. Likod. Oh, likod pa. Pa-BA na yan, pre. Sige, paubos na lang yan. Patingin ako sa baba, ah. Yung ano, monster. Sige, nandito ako. Na right. Ay, Desi Bor. Sige, pareso ng tropa. Pareso Dito muna. ako sir, dito ako sa baba. Sige, boy. Compress muna lahat. Okay, Gia, Kane, pasok kayo. Ano, right, left. Ay, sarap natin, boy, ah. Ay, narap na. Ready, 1. Sige, naubos na. Naubos na yung unahan, boy. Pa sa second wave na lang, oh. Sige, cancel pa yung harap. Cancel pa yan. Isa pa, ready. 1. Sige pa, oh, putang ina mo. Miss yung natira ko. Sige, ubos na lang. Pasok left, mga namatay, ah. Yung PY. Sige, ubos na. Pasok left portal, mga namatay, ah. Sige, campus na lahat dito, boy. King, layo mo King. Dito na lahat, dito na. Compress na lahat. Supply, eh. Right, open, 3. left, right. Ano, saan? Left. Sige, compress na dito. Wala, lalabas yan. 3, 2, 1, drop image lahat. Tara, pamid tayo. Pamid. Tama per. Patingin ako, GH, ah. Sige boy, nandito ako boy. Sige, tara. Pamid nga. Okay, mabagal yun, ah. Sige lang. Wala pa dito Saan? sir. Saan live stream? Residential lang. Umakyat ata. Ito, pamid, sa mid. Ready, 1. Sige, naunahan. Papush ako. Tangina yung isa yung ano natin. Sige, papush ako, boy. Papush. Sige, ubos nyo pa. Pasok mid, mga namatay, ah. Sige, pasok mid. Balala, boss. Sige lang. Pasok mid, mga namatay. Sige, ubos nyo pa. Ubos muna dyan. Pasok mid, mga namatay. 7, 6, 5, 4, Ay, madami pa dito, ah. 2, 1. Trakin push. Ah, Ready, 1. Gago, hindi namatay. Marami sa may ano sir, pwede Sige, clear yung pasok ano, pa. left, Push ah. lang. Isa Pwede pa clear, left. marami, Ready, 1. Sige, pasabay ako. Sige, papush ako left, boy. Left nyo, ah. Left nyo. Ayan na. Ready. 1. Sige, paubos pa. Patingin ako, monster, boy. Wala. Oy, Pinoy naman nandito pre. Sige, Ano ba? ubos pa, boy. Sige, balagbag pa. I-push nyo kasi. Huwag kayong mag-push. Huwag kayong magtambay dyan. Kahit wala akong image, papush ako. Obi, oh, tumitira, Isa oh. pa, ready? 1. Sige, papush lang ako. Papush ako, boy. Papush ako. Isa pa, ready? 1. Sige, ubos pa yung PY. Yung PY, ah. Nasordi. Andiyan na sila pre. Sa box pa. Inaanli lang kayo, boy. Ready? 1. Sige, ubos pa. Sige, ubos pa. Pasok lang mid, mga namatay. Pasok lang mid, mga namatay, boy. Sige, pasok nyo. Ready? 1. Sige, ubos nyo pa. Sige, pasok lang mid, boy. Sige, cancel pa. Gitna. Laruin nyo sa gitna, boy. Gilid kayo, boy. Isa pa. Ready? 1. Gilid kayo, boy. Huwag kayo sa gitna. Isa pa. Ready? 1. Cancel pa, boy. Sige, isa pa. Ready? 1. Sige, balagbag pa. Isa pa. Ready? 1. Sige, pasok lang, boy. Pasok lang mid, boy. Pasok lang mid. Sige, laban nyo pa. Wag nyo patayin yan. Invade, wag na yan. Oh, huwag niyo patayin yan. Dito na. Pwede natin yan pre. Hindi makita balala, boss. Sige, compress na lahat. Compress na lahat. Sa entrance ka lang, di mo talaga 3, makikita yan. Left, Two. right, left. 1 drop image nga, boy. 3, 2, 1, baba. Wala Baba. pa rin GH boy. Set, clear pa rin set. Huwag kang Sir, bumaba. wag. Tara, pa right. Dito na ako, boy.
Nangabulan demo yung ano pre, Right, balala pre. Sige, pa-right, pa-right. Pa-right, pa-right, OIP pa-right. left, boss. Left, right. Nako, pa-right Left, nga, right nga, right OIP. nga. Nako po. Mali. Ito boy, ready? Ayun, One pre, hanggang balala. portal. Sige, paubos na lang. Nice one. So, Okay na yun. Compress na lahat dito. Kawat mo na Compress ako. na, wag nyo na hit yan ha. Compress muna lahat. 3, Patay, gago. 2, Arko, 1, drop MH. 3, 2, 1, drop, Wait, baba, wait, baba, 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 baba. gago ba't nagpapatay yan? Hindi, namatay sa dipota pre. Baba, baba. Ay, gagigilit ka. Oh, Wala. Baba, baba na. Etos lang, Baba, etos lang yan. baba. Left side, left side, left side, left side. Nasa portal na sila. Portal ng left. Papasok yung balala sa left. Pumasok na. 3, 2, 1, Go, tara, go mo palip. Sed, babantay ang baba Sed. Palip nga, palip, boy. Wala naman akong MH. Compress saglit dito. Compress muna saglit. Compress, boy. 3, 2, Bitaw agad. 1, tara, Agad, push, boy. Pupush siya. Push. Push, ready. Lumabas balala. Ready, 1. Nakatakot. Putang ina mo. Push siya. Pa-tornado ako niyan ha. Left side ha. Sige na, tornado pa boy. Sige, papush ako. Isa pa, ready. 1, sige. Andito na kami sa likod boy ha. Sige, hawak ko yung wawa boy. Sige, hawak ko yung patay na. Ready. 1, yung patay na lang. Yung ano, Kobe. Hindi mo patay na. O, dito na lahat boy. Right, OIP, right. Sige, Pumasok compress na. na lahat. Tangina talagang OIP na itong bading eh. 3, 2, 1, drop image. Tara, baba. Sige, clear pa JH, clear pa JH. Baba, sige boy. Tangina, mga bading talaga. Tara, baba. Right, OIP. Andito balala boy ah. Ah, Sa may bungad Sed ng pwede Sed, pag angkit niya Sed. dito muna lahat. Sa right, sa taas. Bitaw ka agad yan. Umakit na sa taas Sed, umakit sa Dito taas. na, dito lang muna. Dito 3, Sed, pwede go mo 2, Sed 1, ah. tara push. Makakat mo Sed sa taas Sed ah. Umakit sa taas ay nabol nila balala Tara pre. push. Cut, Sa ready, taas, Sed, 1. hagdan Sed, hagdan. Gago, sabay nyo. Marami sa hagdan Sed ah. Dito muna. Oh, yung likod na. Tingin na likod ha. Compress muna lahat. 3, 2, 1. Tara, push taas, boy. Ready? 1. Sige, boy. Pasabay. Gago, push. Pa-tornado ako. Tornado na. Andito na ako sa loob, boy. Sige, papasok nyo na. Sige, push. Cancel, boy. Isa pa. Ready? 1. Push nyo na nga hanggang mid, boy. Papush ako hanggang mid. Sige, push nyo hanggang mid, boy. Tara, pa mid. Pasok mid mga namatay. Pa mid. Sige, push ako hanggang mid, boy. Sige, sabay nyo na yan. Wag niya sa tropa natin dyan, ha. Wag nyo na i-push sa left. Wag nyo na i-push yan. Tara, pa mid na. Sa mid na lahat. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready? 1. Pwede na. Papush ka agad ako. Pwede na. Nakakancel na yan, boy. Papush na. Sige, ubusatin yan, boy. Sige, paubos na lang. Sige, pasok kayo mid. Pasok mid mga namatay, boy. Pasok mid. Demo Sed ah, manggagaling right Sed ah. Sige, pasok muna mid. Push nyo, diretso nyo, ha. Sed, demo Sed ah, pwede Sed Sige, ah. sige, Ayun, sige. galing right Sed ah. Oh, galing right daw. Demo. Galing right. Ready? 1. Pababa. Sige, ubos pa. Pasok lang mid, ha. Isa pa, ready? 1. Sige, paubos pa. Sige, pa-cancel yan. Isa pa, ready? 1. Sige, back na. Dito na lahat, boy. Ayun na, left. Galing. Gago na, cancel yun. Isa pa, may second wave pa. Ready? 1. Sige, na-cancel pa, boy. Paubos na lang, boy. Sige, dito na lahat. Compress na. Galing ni Buster. Compress na lahat dito. Huwag nyo cancelin yun, no? Yung Archer natin dyan. Dito na lahat. Compress Moving na. na yung yung OIP left. Left. Asan? Bumaba? Bababa ako JH, bababa ako. Sige, compress mo na lahat. Pasok mid mo na. Tayo mo lang ako magano kung ano. Compress na. Headshot. Kailangan clear dito Sed. 3, 2, 1 drop image lahat. Tara, skating nga muna. Skating. Sa taas. Compress na muna, boy. Compress lang. Dito lang muna, boy. Dito lang. Demo. Okay nang inaasan yun. Kilala, Demo, right? kinat ng OIP. Asan yan, ano? Yung OIP. Sa baba to. Wait lang. Right, Wala balala. pa. Ito. Moving na. Dito na Sed, sa baba Sed, OIP. Sige, tara, walk na. Galing left. Right tayo. Right. Right kayo. Sa right kayo. Sige, paubos nyo sa right. Sige, push nyo na sa right, ha.
Party ko, tingin likod, party ko, ready, one. Party ko, likod. Sige, paubos na lang. Na-cancel yung unahan dyan. Sige, laban nyo. Laban nyo, boy, laban nyo. Yung sa gitna, may nasa gitna pa. May balala pa sa likod, boy, ah. Sige, ubos lang. Sige, palag nyo. Pasok mid mga namatay, ah. Sige, revive kayo lahat. Revive. Pasok mid, boy, pasok mid. Hindi, laban pa. Panalo kami dito. Sige pa, laban nyo lang, boy. Laban nyo lang. Pasok mid mga namatay, boy. Pasok lang mid mga namatay. Sige, laban nyo lang pag andyan ka pa kayo, boy. Laban nyo. 7, 6. Pasok. Okay, compress lang dati dito. Compress na. Yeah, titignan ko, boy. Wala pa, sige. OIP pa to. Okay, compress lang. 3, 2, 1. Drop image lahat. Tara, baba. GH, GH. Baba. Ayun tayo, party ko. Marami sila, marami. Marami to, boy, ah. Hindi, Okay, wala, umalis. Compress muna. Balik na. Compress muna Ano lahat. to? Pumunta ng residential, Sid. Sige, Residential. dito lang. Asa na kayo? Gago, hindi kayo bumaba. Nasa residential, Sid. Baba. Walang HM Okay, compress muna lahat dito. Compress muna, balik muna. Residential right, Sid. Residential Compress muna right. lahat. Kaya nga, Compress. Buster. Mid. Gago si Luis, di na Asan yung bumulaw. mid? Sino mid? Hindi, wala, boss. Wala. Compress 3, 2, tara baba. Residential right, Sid, ah. Sige lang. Asan si Ray? Gago. Right nga, Nandun right. si Ray, boss. Dito muna. Ray, baba ka, Ray. Sorry, boy. Dito muna lahat. Naglalag si Ray, boss. Dito lang lahat. Wait, makakat nyo, Sid. Tumatakbo pa kakat, Sid, oh. Kailangan Tumatakbo pa right. Umakyat. 3, 2, tara, akyat doon. Akyat, paray. Tara, tali. Akyat, boy. Pa-cancel nung C, pa-cancel yan. Pa-akyat ka agad. Left and right. Tawan nyo, pa-push. Ready, one. Sige, papush ako hanggang portal, boy. Pa-push, left and right. Pwestuhan nyo. Ready, 1. Sige, na-cancel pa dito, boy. Sige, isa pa. Ready, 1. Sige, pabalagbag ako, boy. Paubos. Asan si Ray? Kaya yun, kaya sana yun eh. Ano, balala, boss. Okay, compress muna lahat dito. Aling Ray, asan ka, Ray? Lemage ko, putang ina. Compress muna lahat. Compress muna lahat. Wala si Ray. Hindi ako makascroll. 3, 2, 1. Tara, baba. Clear dito, Sid. Clear J, Sid. Sige, mag-GGH na tayo, boy. Sige, boy. pwede mo Pa-scout yun, nga boy. ako, asan? OIP left, boss. OIP left. Magbababa na ba? Sige, Tara, pa-monster nga muna. Pupunta ako left. Monster nga muna. Magbababa. GHK, Sid. Monster Bababa muna, na, bababa. monster muna. Tara, back tayo. Back. Wala pa. Wala pa ba? Andito ako sa left, andito. Ito na, pushing na. Papunta na. Ito na. Galing, nakababa na, Sid. Ayun Oh, na. tara, balik muna. Back muna. Umikot sa kabila, Tara, umikot sa kabila. macro ko. Okay, compass na muna dito. Okay, dito lang muna, boy. Dito lang. Dito lang muna, boy. Ray, di ka na makita, boy. Adun. Compass na muna dito. Dito lang, boy. Sige, dito lang. Sila magda-damage yun mamaya, boy. Sige. Hintayin tayo dito, boy. Pahanap nga ako ng balala, boy. Ay, putang ina yan. Toyota. Bago Matraseda, bitaw. umikot lang. Sige lang. Ayun na, clashing, ha. Three. Sentinels, tsaka ano. 2, 1. Balala. Drop image. Asan balala, boy? Mid. Macro. Dito tayo kay Zed. Dito muna lahat. Baka dyan. Lugi tayo dyan, boy. Walang may nagse-second wave kasi. Dito lang lahat. Likod natin, tingin na balala. Tamat ka. Okay, dito lang, boy. Dito lang. Okay, dito lang. Okay, compass na tayo dito, boy. Ito siya, na-ready? 1. Wala na, boy. Back. Game. Layo ka, ano. Sitaw pa, tingin nga ako na saan yung balala, boy. Ang lapit sa akin. Biglayin natin itong, yung susunggab Left, kaya balala, dito. Left, dito lang. Ayan, ikakat nyo, well, pwede nyo ikat yan. Aray ko. Sige. Yung balala, boy. Ay, sa mga aray. Kung bababa. Sundan ng demo yung balala. Sige, Wait, dito lang. Dito lang, boy. Yung BPR Ko demo Sige, hindi yan papasok sa atin. Dito lang. Ayan yung demo, boy. Hindi yan papasok sa atin, boy. Iikot yan, pre. Iikot yan. Ito naman. Pwede na to? Sige, dito lang. Clashing sila ng demo.
Pwede Sed ah. Bro, Inom sila ng DM. 3, 2, 1, tara push boy, push. Ready? 1, sige, naunahan niyo boy, papush. Basag na yung unahan ha, papush ako. Papush ako, na-cancel pa. Papush ako. Ready? 1, sige, epes na lang nasa likod boy ha. Yung wawa na lang, yung wawa Lex, boy. tignan mo yung ginagawa ni Nami. Oh, compress na lahat. Sa macro ko, tara monster nga tayo boy. Monster nga tayo. Revive question? Monster na lahat. Naku, nag-revive si Pasok Will ako, Josh. boy. Monster na lahat, monster na. Sige, tatakbo ko left, Sed. Tatakbo ko left. Sitaw sa mid ka. Saan mid ka? Sitaw, scout nga, sitaw. Sino Ay, nagkakain? Monster na lahat. Monster muna lahat. Sige, Sael. Monster na lahat, boy. Monster na. Nasa Damo 14 lang. ka, OIP. Sige, monster lang, boy. Monster nyo lang, boy. Sige, monster nyo lang. Sige, monster lang lahat. Sige, monster pa, boy. Pwede natin harapan ah. Sige, monster pa. Gago, nakuha. Tara, macro na. Sayang ko na yun. Reso nyo nga ito, pre, oh, yung gwapo. Tara, kabila tayo, boy. Kabila tayo. Kabila. Dito tayo, boy. Hindi na cooldown na Saan pa ako? Sige lang. Dito na lahat, boy. Makinig na kayo lahat, boy. Huwag na makulit. Dito na lahat. Balala right. Sige, dito lang lahat, boy. Dito na lahat. Usain Bolt. Tawatak mo si Usain Bolt. Ubig na, pababa na, boss. Galing left, right. Yung left, oh. Sige. Dito lang. Sila pupush yun dito. Ay, yan. Huwag tayo mag... Team. Yan. Ready? Dito. 1. Boom! Sayang, nag-miss. Mid yung ano, pre. Back nyo na, nako po. Mid yung game. Back na, brawler! Wag na sumali dyan. Pareso na lang. Reso nyo. Wala. Wag ako rin sa wag niyo. Oh, hindi ka na pareso, boy. Nag-off ako, nakaka-off ako. Sayang. Oo pala. Sana wala, Anes. Tarag mo na lang si Bitoy. Dito na lahat. Si Bitoy, ha? Ano? Nakabuli ko. Naku, tanginang yan. Hindi ko pinagtanggol nila isang puta. Sabay tayo dun. Dito na. Oh, balala, likod. Ready 1. Sige, naunahan nyo, boy. Sige, paubos pa. Sige, dito na lahat. Gitna lang lahat. Likod naman. Ready? 1. Sige, na-cancel pa to, boy. Na-cancel pa yan. Ayan. Sige, ubos pa, boy. Sige, na-cancel pa yan, boy. Sige, balagbag, boy. Ready? 1. Sige, balagbag. Laban lang, boy. Laban pa. Laban nyo pa. Sige, balagbag pa. Isa pa. Ready? 1. Sa gitna. Sige, pasabay lang. Sige, pasok kayo mid lahat, mga namatay, ha. Sige, laban pa, boy. Laban pa. Sige, pasok kayo mid. Pasok mid lahat. Laban pa andyan, ha. Laban pa lang nandyan, boy. Tambay ako residential, Sed. Sige, pasok lang mid. Pasok mid lahat. Pasok mid. Ang ina, wala nakatingin. Sinabi ko sa likod, 8, 7, Akin ko likod. 5, Papar naman. 4. Patingin ako GH, ha. 3, Okay, nag-GGH na, boy. Nag-GGH. 2, 1. Drop image nga lahat. 3, 2, 1. Drop image, party ko. MS na daw, boss. Tara, Nag-MS na. baba. Sige lang. Kalma. Wag muna. Back muna kayo dyan. Back muna. Gitna lang. Wala, 80. Gitna lang. Maraming tayo. Gitna lang. Umalis. Left side, boy. Left side. Pasok left side lahat. Bombay natin siya, na. 2, 1. Tara, kalat na. Kalat na. Push na. Ready? 1. Sige, kalat kayo. Kalat na. Archer. Paresuhan nga kagad, boy. Papush na ako, GH, boy. GH na. Sige, push nyo pa. Res 1, boy. Res 1. Sige, deny nyo nga, monster, boy. Monster na. Deny nyo. Monster lahat. Monster nyo lahat. Pareso kami, boy. Pareso si Kuya Josh, boy. Sige, monster nyo pa. Sige, monster nyo lang, boy. Monster nyo pa. Monster nga lang, boy. Monster nyo. Sige, isa pa. Ready? 1. Monster lang, boy. Monster pa. Monster lahat. Hit kayo sa monster, boy. Sige, monster lang. Kahit may sentinels, boy. Sige, monster pa. Isa pa. Ready? 1. Sige, monster lang, boy. Monster pa. Oh, SP nga lahat, boy. SP nga tayo lahat. SP lahat. SP. Pasok right lahat. Sed, dito, OIP, Sed, ah. SP na lahat, boy. SP nyo. Isa pa, boy. SP na lahat. SP. Pasok right. Dito, OIP, pre, ah. Nag-aabang, pre. Sige, pasok right. SP kayo, boy. SP. Patingin lang ako. Isa pa, Scout. boy. Pwede Sige, pa. nag-aabang sa GH. May scouter naman tayo, eh. Pasok lang dito, right. Pasok nga right lahat, boy. Ayun na, nag-respawn na. Sige lang. Sige, Sed. Go mo, Sed. Compress. 3, 90. 2, Mabilis to, Sed, ah.
1, drop image lahat. Image na. Image, tara, baba. Baba na lahat, papush ako. Sige, papush na ako. 40. Sige, push na ako lahat, boy. Papush na ako, papush. Push na ako. Sige, push lang. Sige, balagbag nyo pa. Monster pa. Sige, ubus na ba? Tara, monster nga lahat, boy. Sige, monster nga. Ayan, paubos muna. Paubos muna. O, tara, monster na, boy. Monster na lahat, boy. Sige, monster na. Palapitin nyo na, boy. Monster na lahat, boy. Monster nyo na, wag na kayo magabol. Monster pa. Sige lang. Monster nyo lahat, boy. Likod, ready? 1. Sige, monster lang lahat, boy. Sige, monster pa. Ay, gago. Nasa mid kami, boy. Monster lang, boy. Sige, monster lang. Sige, monster lahat, boy. Monster lang. Sige, pahita ko, monster, boy. Monster, 10%. O, macro na lahat. Pasok kayo mid, mga namatay. Pillbox galing left. Macro, hanap kayo macro, boy. Pasok kayo mid, mga namatay, ha. Sige, pupusyan dito, boy. Tingin mid. Ready? 1. Go, naunahan yan, boy. Sige, balagbag, boy. Sige, balagbag yan. Sige, balagbag. Pasok mid lahat. Pasok kayo mid. Compress lahat sa mid, boy. Compress lahat kayo sa mid muna. Mid muna lahat, mid. Mid muna lahat. Sa mid kayo lahat. Sa mid. City ka ba yung SU ka pa dyan, Jed? Parbor kami ba eh? Asa ka ba? Ano yan Will. Marami raid BT dito, Sed. Marami raid BT dito. Compress na lahat. Nagma-monster. Nag-start na ulit, ha. Sige, compress muna ulit. Sige, 3, wala, umalis. 2, 1, drop image. Tara, baba. Tara, nag-GGH na ulit. Wala, umatras, Sed. Umatras. Sige. Wala, may scouter sila eh. Baba, left side tayo, boy. Left side. Sige, ayun na. Cut nyo ba? Dito lang, boy. Dito lang. Handang cleaner ata. Gago, nag-miss ako. Dito lang lahat, boy. Sayang, mabusa na. Hindi mo inopen yung katawan mo. Balala. Okay, dito lang. Compress nandito, boy. Dito lang. Papasok yung balala sa atin, boy. Well, cut nyo, oh. Ito boy. Ready? 1. Dito lang. Tanginan nyo. Kayo Gago, naman hindi lahat naman pumasok. makakaya. Bak na yan, daw. Papasok na yan dito, boy. Papasok yan dito. Siyan, isa pa siyan. Tingin saan siyan. Wait. Nakaiwa ko. Boy, ito boy. Okay, dito lang. Ready? 1. Okay, dito lang. Makakat kayo sa likod, Will, ah. Ito, boy, sa likod, oh. Atras boy. Saka ano ako. Okay, papasok yan. Dito lang. Pero wag ka clip dyan. 1. Bak nyo na. Bak nyo. 3, compress lahat. Compress lahat, boy. Compress lahat. Dito lang muna, boy. Dito lang. Ayun na, pupush na sa atin, ha. Red 1. Sa gitna yung C. Gago, wag nyo pa. Combohin, boy. Sige, balagbag na. Cancel pa yung likod, ha. Sige, ubus pa. Ready? Papunta na sa inyo, boy. Sige, ubus pa. Dito lang lahat. Wag kayo overextend, ha. Wag na overextend, boy. Dito na lahat, boy. Dito lang lahat, boy, sa gitna. Dito lang lahat. Sentinels naman, ready? 1. Sige, na-cancel yan, boy. Na-cancel pa. Sige, clash nyo pa, demo pa, NS pa. Sige, rest 1 tayo, boy. Rest 1. Wag kayo mag-revive. Rest 1, dito lang. Sentinels pa, rest 1, boy. Pasok mid mga namatay, pasok kayo mid, baba kayo dito. Dito lang. Dito na, pasok kayo mid mga namatay, pasok. Mga nag-revive dito lang lahat. Ay na, ready? 1. Dito lang lahat. Tang ina mo, labi Dito na lahat. Wag mo patayin yan, Wad. Dito na. Baba. Dito na lahat. Ay na, sige lang. Moving na left. Dito lang, boy. Dito lang. Waps, i-clash nyo nga yan, Waps. Ano? Oh, dito na. Nagka-clash sila dyan. Wag, boy. Wag. Wala na, pre. Inubos nila ng ano, pre. Demo, pre. Wag mo. Dito lang. Para hindi mabuwag yung ano natin. Dito na. Balik na kayo. Dito na. Ready? 1. Ito. Yan lang kasi yung mga butan. Dito na. Balik na kayo. Balik na. Ito po yung atras ka agad. Sige, basta una natin lagi tornade. Ayun, yung back yun. Tapos pangalawa. Yeah, dito lang, boy. Dito lang. I-miss nyo kami, ubusin namin yan. Ito ba yun? Yung Almater, so yung puto mga sentinel.
Okay, 10 minutes na lang, boy. Dito lang, dito lang, dito lang. Dito. Nakatingin ako sa likod nyo, Sed, kung sakali malikuran kayo, ha. Okay, sige, boy. Ito, may balala sa likod nyo, Sed, ha. Oh, tingin ang likod, ha. Tingin likod. Ayan, ha. Tingin likod. Ready? Sige, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Dito, back na. Ano Mag-delay ah. Huwag kang Gago, magre-revive, hindi ha. ko abot, Huwag kang magre-revive, ha. Bro, dito. Dali. Teka, gago Dito na lahat, dito na lahat. Ready lang. Dito na, back na lahat. Back na kayo dyan. Back. Karoon lang, bebe. Karoon lang bala. Dito na lahat, dito na. Sentinels ha. Pupush natin to. Dito lang lahat. 3, Ano kayo, Sean? Yeah, pwede mo ako, pwede 2, 1, tapos boy. Push. Ready, 1. Sige, papush ako. Sige na, push pa. Bog na yan, boy. Papush ako. Ayan na naman sa tira back, boy. Papush na ako, boy. Papush. Papush ako, boy. Papush ako. Ayan, boy, angat nyo na, boy, oh. Oh, rest 1. Pareso ng tropa, boy. Balik na kayo dito. Ewan ko ba naman. Kung Oh, ayaw yung ba tayo 13 dito, pa, yung pagbubukan 13. May balala, pre, ha. Balala, pre, ha. Sige, paubos pa. Ready? Oy, P-mid. 1. Marami pa to. Rest 1 tayo, boy. Dito na lahat. Sa macro ko, malilikuran kayo dyan, boy. Yung ikot-ikot, boy, ah. Ayun na, likod. Ready? 1, likod. Na-cancel pa. Na-cancel yan, boy. Sige, paubos na lang. Pasok kayo mid, ha, mga namatay, ha. Ayan pa, may Ayun pa, next pre, Pasen, wave, ah. dar pa, sila pa. Sige, ubos nyo pa. Sige, ubos pa. And pa, sentinels pa. Ready? 1. Sige, ubos yan. Sige, pabalagbag ako. Balagbag, boy. Oh, dito na sa macro ko lahat. Mapapatay kayo dyan, boy. Macro ko na. Balik na. Wala magre-revive. Okay, dito lang sa macro ko. Pasok kayo mid mga namatay. Tapos hanap kayo mapa, boy. Hanap kayo mapa. Okay, dito lang. Ready? 1, go ako. Mid OP pababa na. Sige lang. Okay, dito na lahat. Doon na kay Sid. Sa macro ko na. Best dito, huwag ka na sumama. Dito na. Wag na kayo dyan, boy. Kailangan ng tao. 3. Oh, macro ko. Sige, macro ko. Babak yan. Bak lang. Kalmaan nyo lang. Kalmahan nyo lang, boy. Kalma lang, boy. Atat naman kayo. Hindi na magtutuloy yan. Tebs ha, kaliwa tayo, Tebs. Kaliwa tayo. Hanap kayo mapa ng tropa, ha? Hanap kayo mapa, boy. Hanap kayo mapa namin, boy. Dito na muna lahat. Dito na. Ayun na, pupush natin. Left and right, ha. Yung gitna, patawan ng ramit gitna. Sige, dito na. Balik na kayo, Epes. Kailangan kayo dito, boy. Huwag kayo sumama dyan, boy. High blood sana to. Dito na. Bitaw mo, Pe. Compress na lahat, boy. Dito lang, boy. Dito lang. Kalmahan nyo, dito lang. Dito lang lahat. Dito lang, Ani. Dito lang. Okay, wag. Mga pa-epes lang, boy, kahit mga dalawa lang. Diba yan? Walang GP kasama natin. Pero siyan, biglayin natin ito, boy, ha. Patingin ako ng balala. Sige, pupush yan, boy. Bibi, wag ka muna, boy. Wag, dito lang. Ayun na, pupush na. Ready? 1, sige. Papatay na ako, boy. Paubos na yan. Bak na kagad. Wag nyo na i-push dyan. Makakat kayo, eh. Dito na. Sige. Sige, dito lang. Pareso muna ng tropa dyan, pareso. Boy, pag isa na, wag nyo na labasin, boy. Bigyan nyo na yan. Okay nang ina naman, oh. Dito lang. Pag isa po, kinang ina, labasan din kayo, eh. Isa na nga lang. Okay, boy, naghahanap lang ako, boy. Ito, boy, ha. Isa ba? Dito lang, boy. Atras Karon. ko. Atras lang, boy. Uwi lang. Kay Z tayo, boy. Okay, dito muna. Okay, dito lang muna, boy. Dito lang muna. Tapat natin, boy. Ayun, ha. Pushing. Oh, yan na. Ready? 1. Sige, boy. Ubus yan. Pabantay ako gitna, ha. Brawler. Archer. Okay, paubos, boy. Gago ka, namatay ako. Sige, bawas nyo pa. Boy. Bawas pa, hitter, ha. Bawas pa. Ready? 1. Sige, rest 1 tayo. Rest 1, ha. Tropa. Sige, paubos pa, hitter, iba. Sige, ubus pa sa amin dito. Sige, ubus pa. Pasok kayo left, mga namatay. Isa pa, ready? 1. Sige, ubus pa, boy. Balagbag, boy. Yung skill nyo lahat, boy. Bitaw nyo lahat ng skill nyo. Isa pa. Ready? 1. Sige, ubus pa to sa atin to. Pasok kayo left, mga namatay, ha. Dito na lahat. Ito, Son. Ready? 1.
Yung son ha. Isa pa, ready? 1. Sige, ubos yan. Papatay nga to. Damage mo na. Damage Oh, mo balik na dito. Balik na. Balik. Left portal ha. Pasok kayo ha. Left portal pa, tapos baba kayo dito. Dito na lahat. Grabe naman kumombo yun. Nag-miss lang, boss. Ayun na, balala. Likod sa macro ko. Ready? 1. Sige, naunahan si Beppo boy. Naunahan yan. Puki ng ina, walang sumabay. Sige, reswan nga. Balik na. Reswan, likod nyo pa. Pasok na dito, loob. Left na. Dito na, pasok na. Hindi ka ang dami na. Meron pa. Sige, ubos pa. Sige, baba na kagad. Baba na. Dito na lahat. Compress na kayo dito. Yung big mouse ha. Wala akong aim. Yung big mouse. Papatay niyan. Dito na lahat. Boy. Chihuahua. Sige, Wala macro ko. akong sa ano, JH, ah. Sige lang, boy. Meron Total din. helmet agad, Bambi. Oh, macro ko na. Sa macro ko na. Image na nga sa macro ko, boy. Macro ko na. Ay, image, macro ko. Macro ko, image nga, boy. Sige, babak yan. Tangin ng mga tanga. Macro, image, boy. Wala. Sige, dito lang muna. Dito sa macro ko. Sige, compress nandito. Huwag kayo pupush, ha. Sige, dito lang, boy. Dito lang. Dito lang. Back na. Back nyo. Galing left. Oh, sige, Sentinels ha. Sentinels, pupush yan. Gigil yan. Wag na kayo dyan. Wag nyo labasin, boy. Back na kagad. Back na. Sige, sa macro ko lang. Walk lang sa macro ko, boy. 3, 2, 1, monster na lahat. Monster, ready? 1, sige, monster na lahat. Sa monster na, papush na ako. Boy. Papush, clash nyo lahat. Party ko, revive ka agad. Sige, clash nyo pa, boy. Clash nyo pa. Oy, Pinoy, balala pa. Pasok mid ka agad, party ko. Sige, laban nyo pa sa monster, boy. Laban pa. Sige, laban nyo pa. Sige, marami pa kayo dyan. Drop image nga, boy. Sige, laban nyo pa. Oh, tara, monster na lahat. Sige, monster nyo nga. Monster nyo nga lahat, boy. Monster nyo lahat. Monster na lahat, boy. Monster pa, isa pa, ready? 1, monster. Sige, amin. Sige, SP nga lahat muna. Lahat. Putang ina, buti sakto yung ano natin. Kaya nga, boy. Sakto, boy. Pasok kayo, left portal nga tayo, boy. SP na lahat, sige lang, boy. Mag-aapa lang naman. Dito. 8, Wala pa, 7, nakabak sa JH. 6, 5, dito muna lahat. 4, 3, 2, 1, ready? 1, pwede na. Pabalagbag ako, palinis ka agad. Linisin nyo na. Puking sasabay. Dito ako, Sid. Clear pa, JH. O, compress na lahat. Pasok left pa, okay na lahat. 3, 2, 1, drop image. Tara, baba. 95, 90. May bibigay ka ba, boss, Wen? Sige, macro ko. Left, boy. Left muna. Left muna. Dito muna lahat. Wag. Compress muna lahat. Sige, compress lang muna lahat, boy. 70. Compress lang. 3. Compress lang lahat. 3. 60. Sige, compress lang, boy. Compress na muna. 3, 2, 1. Tara, push na lahat. Push na. Pa-cancel yan. 50. Papush ako, balala, boy. Oy, Pinoy pa. Balala sa likod, ha. Sige, monster nga. Deny nga tayo. Deny nga tayo. Deny. Deny na monster, boy. Deny na muna. Monster na muna lahat. Huwag nyo nabulin isa. Monster na likod. Balala. Ready, 1? Sige, oy, Sentinels, patay na to, boy. Sige, na-cancel na yan. Monster na muna lahat. Monster kayo. Monster na lahat. Walang nag-hit sa monster, boy. Oy, monster. Sige, atin na to. Macro ko na. 1 minute, boy. 1 minute. Macro ko na. Hanap mo na macro. Reswan nga, EPS. Galaw ka doon. Likod. Oy, Pinoy. Ready? 1. Sige, naunahan ko yan, boy. Sige, cancel pa yan, boy. Sige, ubus pa. Sa akin, boy. Sige, ubus pa. Sige, bawas nyo pa, boy. Bawas pa. Sige, bawas nyo pa, boy. Bawas nyo pa. Apak tayo. Right? Apak tayo, right? Pasok nga kayo, right? Pasok kayo, right? Nakapatay ako, JH. 7. Pasok right lahat. 7, 6, Eh, boss, harap natin. 5. Sige, pasok lang kayo right lahat. Sige, hintayin tayo dito. Okay, nasa JH ako, Sid. Wala pa. Pasok right lahat. Sige, pasok right. Kuya Josh, wait lang. Si Kuya Josh. Wait lang. 3, 2, 1. Drop image nga si Kuya Josh.
3, 2, 1, tara, baba na. Wala pa Sed, wala Oy, pa pa- DJ Sed, ha? Eto muna, papatay na ito, ready 1. Dito nga muna lahat. Pa-compress nga ako dito, boy. Dito lahat. Ongoing na Sed. Pa-compress muna lahat dito. Sila. Dito muna lahat. 3, 2, 90, 1, tara, baba. Tara, crush natin. Diretso to. 80. 70. Push, ready. 1, sige, naunahan yan, boy. Pa-push na ako, boy. Pa-push. Sige, push. Balala sa gilid, Sige, ubus balala pa. sa gilid. Pupush ako. Sige, ubus pa. Wag kayo dyan sa monster, ha. Sige, right side naman. Right side naman. Sige, ubus pa. Sige, papush na ako sa mga kalaban, boy. Sige, Ate ng gabi na to, guys. Huwag na kayo sa monster, guys. Wag na kayo dyan sa monster. Wag na. Dito na sa macro ko lahat. Dumigit dyan. Hayaan nyo yun dyan, pre. Hayaan yung tao dyan, pre. Sa monster, dito na lahat sa macro ko. Sa macro ko na lahat, sa macro ko. Eto pa, Sentinels. Ready 1? Sige, ubus pa. Na-cancel yan, boy. Sige, ubus pa. Wala, tayo na lang yan, boy. Nice, G-boy. Ay, gago, namatay pa ako. Poki ng ina, G. Nice, G, pre. Nice, G. Sige, patayin nyo nga yung monster. Boy. Monster. 5M to kasi tapos yung monster bro. Bilis. 5M to, 5M. Nice. 5M Oh, 5M daw. Kunin nyo kay Joel. Joel, yung kunin na 5M, ha? 5M to. Sige, kapala sa 5M. 1M lang sa akin dyan, ha. Ano lang yan? Tignan natin sino man nanalo ng 5M. Ay, puto, asmain. Pag mo panalo ka 5M, trade mo ako sa Madness Run. Pasok mid ang puta. Tara. Labas na. Nice, G, pre. Nice, G, pre. Trade mo ako sa Madness Run para. Nakaano lang, naka-snip. Tiway sa naglaro. Kung ganun, meron na. Tiway sa mga nag-EPS. Tiway. Tangin na mo Lex, sa tinatawagan mo pa. Last hit, boss. Mamaya, boss. Last hit, sana na lang, Madness na lang. Yung 5M mo sa Madness daw. Yung 1M sa akin, pwede. Wala tayong tag dito, meron eh. Minsan lang. GG's. Ano yan? Ito mo siya dito. Nice, G-boy. Dali ni Buster. Buster, apply ka sa amin, taga-BL, gusto mo? Ayaw pa nga, no? Ayaw pa nga, tangin lang yan. Magkano, tingnan mo siya, rate na ito, ano? Ha? Piso per BL, no? Pwede. Piso per BL. Ay, salamat sa mga nag-EPS, ha. Salamat, boy. Ang ina, baka isandaan pindot ka, may isandaan ka, Buster. Oo, puta. Sipag mo magpipipindot niyan. Sana all. Boss, kayo na lang bibigyan ko tig 100, boss. Ayun. Sige, amin. Yan na, pwede na. Pwede na. Amin na. Boss, amin na. Amin na sa drinks. Sabi na yan. Nawa mo dyan. Atin mo lang dyan. Makulit ka na, boss, ha? Makulit ka na, boss. Nakailang ka? Ikaw pang ilan ka? Okay. Ay, ano lang ako? Monthly. 17. Tangin naman, layo na sagot mo. Pang ilan ka? Doon sa may MMR sa search bang, gago. Malayo ang sagot ko. Thank you. MMR, sorry. Tangin sa daw yung Gago, dito. pang-8 ako, boy. Nauna ako yung bubbles. GG's. Sa akin, babe, accept mo yung friend request ko, gago. Huwag ka mag-refuse. Bobo, bibigyan na nga ng sahod eh. Dali. GG's. Thank you sa mga Pang-8 ako, boy. Di ba